Kumpipate khatna bung 19. Sinai tanga Elija. Huan Ahab in Elija thilhih tengteng, namsau a zawlnei tengteng a thah thute toh Jezebel a hilh hi. Huchiin Jezebel in Elija kiangah, Huai mite laka mi khat hinna banga zingchianga hichi hun maa na hinna ka hon bawlsak sam kei leh pathianten a loh loh uh hon loh uhenla, hiai sanga sezaw in leng, chi a hilh dingin mi a sawl hi. Huchiin huai a theihin a lau a, a thou a, a hinna humbit dingin a tai hi. Juda gamah Beersheba khua a va tung a, huaiah a sikha a nusia hi. Amah gamdaiah ni khat lampaina tan ah a hoh a, juniper sing nuaiah a tuin sih a ngen ta hi. A hun ta, Toupa aw, tuin ka hinna la in, ka pute sangin lah ka hoih zaw tuan kei, a chi hi. Juniper sing nuaiah a lum a, a ihmu ta hi. Ngaiin, angelin a hong khoih a, a kiangah, Thou inla ne in, a chi hi. Aman a en vialvial a, ngaiin, a lu chin ah tanghou pei, suangsa a haiminsa leh tuithawl ana om hi. Huchiin hiaite nein a dawn a, a lum nawn hi. A nihveina dingin Toupa angel hong pai nawn a, a khoih a, Thou inla ne in, na paina ding gamla lolai hi, a chi hi. Huchiin a thou a, nein a dawn a, an ziakin a hatna in Pathian tang, Horeb tang, ni 40 leh zan 40 a pai hi. Huaia kokhuk khat a va tung a, huaiah a om ta hi. Ngaiin, Toupa thu a kiangah hong tung a, a kiangah, Hiai a bang hih na hia, Elija? a chi hi. Aman, Toupa sepaihte Pathian adingin phatuam ka ngai mahmah hi. Israel suanten lah na thukhun a lehngatsan ua, na maitamte a chimsak ua, na zawlneite namsauin a that ua, a om lai kei ka hi a, ka hinna lakmang dingin a zong uh, a chi hi. Aman, Pawtkhia inla, huai tangah Toupa maah va ding in, a chi hi. Ngaiin, Toupa a hong pai a, huihpi hat mahmah in tangte Toupa maah a mut khang a, suangpi kitam phuakphuak hi. Himahleh huaiah Toupa a om kei. Huih nun khitin zin a hong ling a, himahleh huai zin lingah Toupa a om kei. Zin ling khitin meikuang a hong pawt a, himahleh huai meiah Toupa a om kei. Meikuang nungin aw ngat ngingiai a hong pawt hi. Huan hichi a hong hi a, Elija in huaiziakin a puanin mai a khuh a, va pawtkhia in kokhuk lutna ah a va ding hi. Ngaiin, huai aw in a kiangah, Hiai a bang hih na hia, Elija? a chi hi. Aman, Toupa sepaihte Pathian adingin phatuam ka ngai mahmah hi. Israel suanten lah na thukhun a lehngatsan ua, na maitamte a hihchim ua, na zawlneite namsauin a that ua, a om lai kei ka hi a, ka hinna lakmang dingin a zong uh, a chi hi. Toupan a kiangah, Pai nawn inla, gamdai lamah Damascus ah pai in, na tun chiangin Syria kumpipa dingin Hazael thau na nilh ding hi. Israel kumpipa dingin Nimsi tapa Jehu thau na nilh ding, na sik a zawlnei dingin Abel Meholah a mi Sephat tapa Elisa leng thau na nilh ding ahi. Huan hichi ahi dinga, Hazael namsau pel peuhmah Jehu in a that dia, Jehu namsau pel peuhmah Elisa in a that ding. Himahleh Israel gamah Baal maah khukdin ngeilou leh amah tawp ngeilou mi 7000 kei adingin ka sit hi, a chi hi. Elisa sapna. Huchiin huai apan a pawtkhia a, Sephat tapa Elisa a va mukhia hi. Aman Langkawn bat bawngtal tuak 12 in lou ana kai hi. A 12na a zang hi. Elijah in a va naih a, a puan a va silhsak hi. Aman a bawngtalte paisan in Elijah a nungdelh a, "Ka nu leh ka pa hon tawpsak dingin ka hon ngen, huchiin ka hon zui ding," a chi hi. Aman a kiangah, "Pai nawn ve leh, bang ka hon chih a ei ta?" a chi hi. Amah a zui lai a kik nawn a, bawng tuak khat a gou a, a bawng vante in a sa a huan a, mite a pia a, amau a ne uhi. Huchiin a thou a, Elijah a delh a, a na a sepsak ta hi.